Allinchamusas kachunku pichuchimparimunku kay kanalman imaynalla kasankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Huáscar Hermosa Lanza nisqata imarayku pay wicharichimuq mosoq video kanalninmi chayman hina qhawarisun chay videota. Hinallatataq ñawripusaykichis uj yachayta paypata tarini kay raphiyeldeber.com nisqapi. Astawan ñawpaqman ñawrisaq kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Huáscar Hermosa Lanza. Él ha vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Es por eso que vamos a ver, porque estoy intercalando de todos los artistas que han ido subiendo cantidad de vídeos. Estoy subiendo uno de cada uno y luego así seguiré subiendo todos sus vídeos de los que han subido. También se los voy a leer un artículo que he encontrado en la página eldeber.com.bo para que ustedes se enteren quién es Huáscar Hermosa, si es que no conocen ustedes. Y si conocen, pues comenten todo lo que sepan con respecto a él en la caja de comentarios. Bueno, vamos a leer. Dice, Huáscar Hermosa lanza su carrera como solista. El integrante de la agrupación folclórica de Bolivia, Chila Hatun, comienza el 2019 con novedades y también se alista para subirse al escenario del Festival de Viña del Mar. Eso ya vamos a seguir. De a poquito, Amor se llama el nuevo sencillo que presenta Huáscar Hermosa, integrante de la agrupación folclórica Chila Hatun, y que significa el inicio de una carrera musical como solista sin dejar el grupo, con el que viajará el próximo 17 de febrero al Festival Internacional de la Canción Viña del Mar 2018. Dice, Huáscar, dice, que estuvo en el deber, contó que desde hace algunos años empezaba el momento para dedicarse a cantar como solista, pero por cuestiones laborales no pudo consolidar este sueño hasta ahora. El tema compuesto por el músico boliviano cuenta la historia de amor que vivió con su esposa Andreina Ballesteros y forma parte del álbum Espacio Personal. La producción se realizó en Bolivia, por lo que el artista puntualiza el orgullo de trabajar con talentos nacionales. Te dejamos la entrevista completa sobre el anuncio de esta nueva etapa en su vida, sobre la participación del grupo en Viña del Mar. Bueno, eso ya, si quieren ustedes, pues pueden buscar este artículo más, si quieren leer, en la página eldeber.com.bo. Bueno, ahora ya saben quién es Huáscar Hermosa Lanza y nos vamos a ir a ver ahora el vídeo. Bueno, el título del vídeo es Huáscar Hermosa, alguien como tú, video oficial. Alguien como tú en quechua sería Pita Janjina. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo sienta, lo que entienda con respecto a la canción, voy a comentarles. Así también ustedes todo lo que entiendan o lo que sientan o lo que vean o si conocen el lugar, todo, pues comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa kay takiyta t'ukurispa qhawarispa tukuy imatachus riqsinkichis chay yachankichis chay kay Huáscarmanta chaskita hina qillqarimuychis noqataq ñawriytawan qillqamullasqaykichis chantapis tukuy ñawrinqa chay chaskisniykichista. Kunan qallarina qhawayta kay takiyta. Alguien como tú. Huáscar Hermosa. Terrigenos Films, director David Vela. ¡Wow! Un gran director de Bolivia y también de Sudamérica, se puede decir. Vamos a ver. Qankuna llaqtamas yachankichis pichus kay director David Vela. Payqa cineasta nikun, chay. Kunan uyarisun. Manas, director kay películas ruwan chay, kunan uyarina. Si pudiese lograr volver el tiempo atrás, congelar a mi corazón al mejor momento entre tú y yo. Hoy tendría tus besos, tus caricias perfectas que me llenan. Alguien como tú es como decir, está hablando de recuerdos, ¿no? De recordar lo que ha vivido con ella, más o menos, algo así siento. Porque alguien como tú es como decir alguien, es como decir algo que ha pasado hace mucho tiempo, algo que siente aún en el corazón, un recuerdo de amor, de todo lo que ha vivido con esa persona, ¿no? En ese lugar. Si no estoy mal es en Argentina, Puerto Madero, puedo decir, si no estoy mal. Y si estoy mal, que alguien me corrija. Aparte de eso, pues la canción muy bonita. La voz de Huáscar, pues sabemos. También canta en Chila Jatun como coro y también, no sé si alguna vez he escuchado, no. Sabemos que lo hace como coro, pero en este caso pues lo está haciendo de maravilla también como solista. Sabemos también que del grupo Chila Jatun otro que es solista es Kusillo Hermosa, ¿no? Ulises, también ya hemos escuchado Hijos de la Pachamama, que está aquí. También hemos escuchado Infinito, también está aquí el vídeo, lo pueden buscar, que es de Kusillo Hermosa. Y Huáscar Hermosa también hemos escuchado un vídeo también que está en el canal, lo pueden buscar. Si no, voy a dejar en la caja de comentarios los links para que ustedes vayan y lo disfruten, porque cada uno es diferente. Huáscar, Kusillo Hermosa es más género urbano, entre así, y Huáscar es un poco más tipo cumbiero, así, cumbia andina, así más o menos, ¿no? Si es que no estoy mal. Noqa nini llajta masis kay taki imaynatachus takimun yuyarisanmanpis, uj runata hina, piqan hina nisan nin, piqan hina, yuyarikuruni qanta ninmi. Chay imaynatachus munakurqa chay warmita, imaynatachus chay llajtapi, chay qhocha Argentina chaypi, karqanku paykuna iskayninku, ñankunas puririmurqanku, tukuy laya, wasisman rinku, tukuy laya, k'uchus kay Puerto Madero man rirqanku, chaykuna yuyarikusan imaynatachus pay hap'ikurqa makinman, tukuy ima chay yuyarikusan, chayraykus pitaq kan hina nispa, yuyarikun, munakun, imaynatachus, yuyarikunchis nisunman, uj munasqamanta, uj khuyakusqa, uj warmi imaynatachus khuyakurqa chaymanta niyman. Qankuna ichapis waj hinata t'ukukichis, chantapis nini kay, rikukamusan kay, maypichus kay video ruwan Puerto Madero sina Argentinapi, ichapis pantasani, ichapis mana. Chantapis nillanitaj kay Huáscar, Hermosa solista, kikillantaj Kusillo Hermosa solista llataj, iskayninku sapa uj takrinku waj género. Kusillo Hermosa, takirin género urbano, kaytaj cumbia andina hina, wajinita, allin pacha paykuna ñawpajman wajina takiyniwan rillasankutaj. Kunan uyarinallapuni. La luna, hoy tendría el amor de alguien como tú, alguien como tú, inolvidable como tú. Mucho tiempo ya pasó, mi promesa se borró. Ahora entiendo lo que es perder. El amor solo se vive una vez. Hoy tendría tus ojos que reflejan la luna. Hoy tendría el amor. Eso es lo que yo digo, cuando uno se enamora de un artista tiene que saber lidiar con sus fans, porque sabemos que los artistas siempre, así estén casados o solteros, tienen fans porque les gusta lo que canta. Si la mujer no es paciente y no conoce y no sabe entender cómo es su vida, pues lamentablemente va a sufrir como esa chica. No, no sabe lidiar con la situación que está pasando. Es complicado quizás, ¿no? Pero yo pienso así, no sé ustedes qué piensan. Yo creo que si una persona ama y ha conocido a esa persona desenvolviéndose en los escenarios, cantando, tiene que saber que va a tener fans y cantidades, y más que todo si es un hombre guapo, y eso, vamos. Ay, qué triste. Me pone triste esta situación, pero ¿qué se puede decir? Qankuna llaqtamas qhawankichik imaynatachus chay warmi chaypichus munakun kay Waskar imaynatachus takisqanmanta, chaykuna marq'arinku, much'arinku, chayman hinata uj phiñakuyta saqarpan ripun. Mahinachu kanan tiyan. Ima qan uj warmi munakunman payta yachanan tiyan imaynachus takiynin, imaynachus llank'an. Chaypi tiyan warmis qharis pichus munakun Waskarta, mana munakunchu qharirayku, munakun takinrayku, chay yachanaykichis tiyan. Ancha ch'ampayuq chay, kunan qhawarinallapuni. Lo que yo digo, que tener un novio cantante o un novio artista, hay que tener paciencia, hay que saber lidiar. Por eso dice, alguien como tú, ¿no? Ya se me está pegando la canción, pero es como decir, ya es recuerdo solamente, ya no está viviendo, solamente está recordando todo lo que ha vivido. Eso es lo que quiere decir la canción, ¿no? Eso es lo que yo entiendo, no sé ustedes qué es lo que entienden, es lo que yo siento, quizás a lo mejor ustedes entienden de diferente manera, eso es obvio, yo creo que sí. Y comenten, ¿no? Chay hina llaqtamas qankuna qhawankichis, pay tukun takiy juraqan taripariq warmitaq warmitas ripun, imayna chayri? ¿Acaso pay waj warmiwanchus takisarqa, imatas ruwasarqani? Mana, chayraykus pay yuyarikun, pitaq qan hinari nispa, pitaq qan hina nispa yuyarikun, chay imaynatachus kawsakusqan, chayta noqa t'ukuni kay takiwan, ichapis qankuna waj hina t'ukunkichis, nimunkichisman, chaskita hina aparichimuychis, manachu, ama qhapakuychischu, uyarinallapuni. Recordando hermosos momentos que vivimos y nunca te pude decir que mi vida iluminaste y que extraño enamorarme de alguien como tú, alguien como tú, inolvidable como tú, de alguien como tú, alguien como tú, inolvidable como tú. ¿Qué es lo que dije? Era un recuerdo, pasó todo tan rápido. Bueno, espero que les haya gustado esta canción. A mí sí, es como alguien en la vida se enamoró de una persona y sigue teniendo ese recuerdo en el más fondo de sus corazones y quieren expresar o recuerdan de vez en cuando, ¿no? Y quieren comparar con otras personas. Es muy duro el amor, simplemente eso diré. Como siempre voy a dejar el link del canal de Huáscar Hermosa para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así también pueden mirar su canal, ver qué canciones tiene, si les gusta pedir. Así seguimos apoyando. Hagan lo mismo con todos los artistas que estamos viendo, porque si no, ¿cómo vamos a conocer a los artistas? Eso, cada artista es un mundo, cada artista expresa de diferente manera su sentir en su momento, no todos expresan el, del, ¿cómo les puedo decir? Qankuna rikunkichis llaqtamas pay, tukuchiytawan chay, kandadutapis qhuchaman choqarpan chay kaykamalla nin yuyarikun, imaynatachus chay, chayraykus noqa nini, ichapis qankunapis hina yuyarikunkichis uj munakuyniykichista, imarayku sonqoykichis ukhupi ichapis kasanraqa, chayraykus yuyarikunkichis, Llaki, Chantapis nini noqa saqesqay canalnin kay Huáscar Hermosa qankuna rinaykichispa suscribikamunaykichispaj, dar like, qhelqarimunaykichispaj, chaskita hina apachinaykichispaj, karu wajyunaykichispaj, tukuy redes sociales niykichis chayman hina yanapasun kay takiy runastapis. Chantapis qhawarimuychis canalninpi ima videochus tiyan kikillantataj ruwaychis kay tukuy artistas qhawanchis kikin chayman hina mañamuychis ima takiytachus uyarimunankichis. Y kaykamalla allin pacha llaqtamasis waj video kama.